Halleluiah. A khum bekbek hong kipiak mana hatok lianga sicu tuicu tawh i tum yei muai vele. Khat veivei le kha kawmkawm ding. Kha kawmkawm a na valh leh a phunphunte sang a valhsuk ziaute dam baih zaw hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa nong telsiam ta hen. Tutung pen hiah solid foundation cih pen keima kong tel hi. A yang tuni dong ciang kipai nai bel lo. Lamdang peuhmah. Kong pai kik takte ci ni. Nong lauh kei vua leh. A yang tawmcik khat hong meisan nuam ing. Hih i topic om sa mai tak ciangah. Suangtung kilam maw, kilam lo? Siapa na bikin dong cih zezen. Suangtung kilam maw, kilam lo? Bangin nawk? Hi nai lo. Tua takte bang? Tua takte bang? Ha? Kha ve lai bangin? Nihna? Thumna? Hi e, mane. Bangin nawk? Guah. Bangin nawk? Bangin nawk? A tung pan kisu maw, kisu lo? A gei pan kisu maw, kisu lo? A nuai pan kisu maw, kisu lo? Nang sang a sang zawten hong sukha inteh, na nasepna khawng company khawng boss ten. Mangkangte khawng zong amau tawh nasem khawm taktak leng guai, i muhna a maitai seisuai hang. Sin kawi tam bek Mangkangte mai mai na leh. I tunga ten manager ten captain hong su maw, hong su lo? I kikimpih zo mite in hong su maw, hong su lo? Hong ban zo lote in hong hazan hong engin hong gensia maw, hong gensia lo? Na tung pan hong kisu hen. Na gei pan hong kisu hen. Na nuai pan hong kido hen. Suangtunga kilam i limlim buk lo hi. Halleluiah. Mun bangzah pan kisu cih thupi lo. Suangtunga inn kilam limlim koikoi pan haksatna nawk hen. Ding tiuteu hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. A inn puk maw, puk lo? Bang a puk lo? It is not because of the building, but because of the foundation. I puk loh nang pen nang pil lua, siam lua, hoih lua hi lo. Jesu hang hi ei, na puk loh nang pen. Halleluiah. Halleluiah. Hong nawk huihte na do zawh nading pen nang pilna siamna hi lo. Na dinna Jesu hang ahi ve. Keima dinna Jesu suangpi, omna dangte sehnel bang hi. Sehnel tungah kilam pen zong nawk maw, nawk lo? Suang tungah pen nawk maw, nawk lo? Na ngai, na ngai uh. A nawk a huih kibang maw, kibang lo? A guah kibang maw, kibang lo? A tui kibang maw, kibang lo? Ang khat puk in khat puk lo. Ai na le, i thuak haksatna kibang kha mah inteh. Suang tungah kilam limlim puk lo ding. Ai hang hiang ai uh. A lam laitakin koi kizo masa penpen ding? Ai na le, eno, sehnel tunga inn lamin khuam a puk khit takteh suang tunga pan suang tawh ham luai maninah khuam khat zong phut zo nai kinteh. Suang tunga inn lam pan sikkang a khuhin suang tunga inn lam pa in, sehnel tunga inn lam pa inah sikkang a khuhin suang tunga inn lam pa in a khuam teng to zo pan inteh. Sehnel tunga inn lam pa in a pang a umin suang tunga inn lam pa in a sikkang khuh zo pan inteh. Sehnel tunga inn lam pa in a zawh laitakinah suang tunga inn lam pa sikkang khun a pang um pan inteh. Sehnel tunga pa inn lam in, inn lam inn nei pawi a kham laitakin suang tunga inn lam pa khol kain tam veipi tak lam lai inteh. Sehnel tunga inn lam pa a inn lamna a tawldam mahmah khit bek takteh suang tunga inn lam pa in a inn zo pan inteh. A zo masa, a baih nasep thupi lo. Hamsa ta leh suang tunga inn kilam na hi naknak ding a thupi ahi ve. Praise the Lord. A baih zon ding hi lo. Halleluiah. Tuate huihpi nung maw, nung lo? Guahsu maw, su lo? Tui kilok maw, kilok lo? Sehnel tunga pen, sehnel tunga pen puk maw, puk lo? Suang tunga pen a pukna. Na ngai uh. Na ngai uh. Huih nunna, guahzukna, tuiol khanna pen sehnel tungah inn kilam a dingin pukna hi a. Right? Suang tunga inn kilamte adinga huih le guah tuihual hong nawk pen na gimna, na tawlna, suang tunga na lam sese thaman i manphatna a kilat pen hun laitak hi. I telsiam hiam? I telsiam hiam? Can you follow me? Papi te khua dong yes nong ci kam ka mu takte tha ngah pong hang e. Ok, kong pai kik takte kei Mangpa a ut lo ta. Siam lo, siam lo ve. Thoi khawh naupangte ka ngeng mahmah kai ve. Kei Mangpa siam nuam lo ta tun. Tun ka vision pen gen lo ding. Ken pam mai sa lua. Special tak khawng a nong sap kei bawl ci le vision khawng ken mawk gen nawn lo ding. Bang hang? Joseph zong a vision teng a mang teng a gen kei le dum sung kihiai ve. Tua teng hi. Kong meisak ning ei maw. Bang hang a i siapan a ua teng gen a, a dang a ut teng gen a kong ci khak bua le. Ka nung si vule. Sawltak a lian 13. Ngaihsak mahmah uh koi nen vu zong sim tangtang tuan lo ding neu takte hi koi sim pen a pi bawl mahmah ding. Sawltak a lian 13. A neu 22. Hih lai munah ka lungtang hong sukha, ka deihna bangah a nungta Jesse tapa David ka mu hi. Kuan mu? Kuan mu? Kuan mu? Kua mu? Subject kua? Pasian. Object kua? Tua a muhpa pen hong hehsakpa ci maw, ka lungdamsakpa? Ka lungtang hong sukha ci maw ci lo? Kei ka lung hong kimsak ci maw ci lo? Sia innkuanpih nu e koi a maw? Aw, na kiten lo sawt ta maw? Sawt ta. A bang hoih sa a tenpih na hi. A lungsim. Nang a lungsim mu lo di ve cin sia na kiten mu. Tawmtawm mu. Nang na mipil deuh mai kei lungsim mu cih bang a thei ngei lo. Bang le bang koi Topan sia lamdang hong pia hi lungsim mu. I kuapi nu koi ta sia. A thei deuh khong kinei hi bawl lian luan. A koi lai hoih sa a ngai na. A gamtat. A gamtat. Tua lupna tung khong a lupsia i cih la bai na khong hoih sa lel maw. Pa, nen kuanpi nu koi. Amah maw. A bang hoih sa na. A min ka zak beta ka lungsim hong sumia. Nabu. Min za bek a ngai, Nabu. Le tak ni zei ling. Siapa, a koi lai hoih sa ngai na sia nu pen. A min ka zak pen ka lungsim hong lawng khat om. Nang kong cih diang ding la kilawm kengin. Kibang uh ci. A min zak pen tapa amau nupa. Ok, a bang hoih sa. A vekpi hoih sa. A vekpi hoih sa. Nang a thuak bat pan a vek a vel, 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 vel maw. Lungdam, lungdam hian ka gen nop hiam hi. Mi khat i ngaih a i pahtak le a hang om maw om lo? Om maw om lo? Gentehna ken maw, ka muh cila maw, ka muh dah hang maw, bangah hong nuih takteh cih hong. A kila la hong sak takteh. Hello. Man ma man lo. Keyboard khong tum takteh. Ai na le. Na pahtakna a hang khat ta om maw om lo? A hang om maw om lo? Pasian in tun kua pakta? Kua pakta? Tua le David en ni ei. David pahtak huai maw, pahtak huai lo en ni. A nasep pen bang? Tuucing ci maw bang sem? Ama hun lai-a Israel mite lakah tuucing i cih pen a sen niam pen nasep ahi ve. Hello, tua le leitung i nate leng pahtak huai maw, pahtak huai lo? Galdo zo dinga thatang a nei lote in tuu a cing hi. Unau sungah nautum pen ahih mana tuucing kha hi lo hi. Galdo dia thatang in pia lo, pilna siamna tha in dinin pia lo. Mi muhna pahtak huai maw, pahtak huai lo? Tua mana tuh a cing kha hi. Tua leh bang hang mi muhna pahtak huai vet lo khat Pasian in pakta se ahi a. Na pilna, na siamna, na upna, na hoihnate tawh mite maipha na muhna hang om kei. Ahi hang David Khristian nuntakna tuni na zuih nop leh hoihna kicinna a nei het lo David nangawn zong ka lungtang hong tuak pah a cihna a hang om hi. Tampi takte lakah tom gen to mengmeng ni. Khatna bang hiam cih leh David in koi koi ah om ta leh, koi mun koi gam nawk ta leh, a omna mun panin a man Topa phat hi. Khut beng o. Halleluiah. Halleluiah. Pasian phat a la phuakphuak cih pen teci bangmah gen kul kei. Late buppi a tamzaw pen ama phuah hi. Gam sung tung leh la sa maw sa lo? Guitar tumin la sa in cing ngitngit, dai kawm a tuan leuhleuh ci khawng a man sa lo hi. Tunei guitar tum pan naupang nono bangmah thei nai ngei lopi khawng, kei ka pian tual niam ei. A khiatna thei ci lai hi lo. David in tua hi lo. Guitar tum, hi la, tulai khangthak pau le keyboard tum, gam sung tung, koi lai mun pai ta le, appointment pai ta le, aircon bus pen a pai ta le, a nasepna mun pen a phunphun lo, Topa phatphat hi. Halleluiah, khut beng, praise the Lord. Tua hi tak cianga Pasian lungtang tuak mipa minu na ut a le maw, mi phatphat ding hi lo, Topa phatphat ding. Halleluiah. Halleluiah. Kua phatphat ding? Praise the Lord. Mi nong phat le i lungdam maw, lungdam lo? Tunga ba phat le lungdam ding maw, lungdam lo ding? Na gete uh pi sin aw. Tuni na kisil loh hang namtui veve te ci aw. Khabi hopi lai. Na puansilh tawh kilawm lo te ci aw. Okay, okay. Attention here. Tunen, na gei-ate na gen takte heh maw, lungdam? Kap maw, nui? Maizum maw, nui hiauhiau? Heh maw, nuak ciah sawm? Heh maw, heh lo? Heh maw, heh lo? Tua pen na ut a na cih maw, kei kong sawl? Na kamsiam nong kong sawl mana na cih. Tua nangawn nui hemham maw, nui hemham lo? Thatok len nui beba maw, nui beba lo? Tua nangawn nui hi ven, na lungsim khempeuh lo Topa phat ve. Tunga pa khatvei hong nui suk ziau leh na vai teng beng ding, khut beng aw, praise the Lord. Kua phat ding? Kua phat ding? Pharisee pawlpi mite i khanto semsem nop leh mi le mi kiphatphat lo ding, Topa phatphat ding. Topa phatphat ding. Topa phatphat ding. Halleluiah. Worship makaite, mi hong phat sung beka lam a dianga om lo ding. Mi hong gensiat a ding zong lam daidai ding. Bang hang? Mi hong gensiat tak ciang na phat nop kei leh nang pen mi tung kinga hi in. Haksatna tampi tak thuak a na phat na lam tehtehna pen Topa tung na kingakna hi. Halleluiah. Halleluiah. Siagen pute khong pen halleluiah amen cin awng tautau pong hi. A taktakin a heh ni tam peuhmah ding hi. Hi e. Kha Siangtho pen sempa hi lo a huhpa hi. En i sepna kha le hong huh hi bekin i sep masiang hong panpih tuan lo hi. Tua ciang en sem photphot leng thanem pipi mah thakhauh banga ki thahatsak a i phatna pen Kha Siangtho in hong huh in. Tua i phat tak ciang Topa lungdam in. Samuel masa lian 2 neu 30na sungah kei hong pahtawi hong phatphatte ka mangngilh ding ci lo, ka lamto ding, khut beng, praise the Lord. Halleluiah. Na kiate hopih o. Hopih ka ci takteh hopih ding, gen dingin, na puansilh tawh kilawm luate ci lecin bang ci a? E, lungdam ei lo. Kha sung kha san takteh niangtui taih ning ei. A san takteh mangngilh, mangngilh lo, mangngilh. Phawk maw, phawk nawn lo? Phawk maw, phawk nawn lo? Topan na siam mana hong lamto ning hi lo. Na siam loh hang na hihna bang nong phat manin hong lamto ning. Leitung a siamte kilam toto hi. A pilte kilam toto hi. Topan hong laptoh nading pen na pilna, na siamna en lo, amah na phatna en hi. Khut beng, praise the Lord, halleluiah, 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 halleluiah. Topan hong telsiam sak ta hen. Worship makaite zong pulpit tung khong beka fire kei, lam kei, diang kei, khuk din kei lo ding. Thu i ngaihte zong fire ding. Hello. Ken hiate kong gen nai lo. Tua pen leitung bup a ding ka gen. Leitung bup si ke khai a ci dan mah leitung bup a ding kong gen. Pawlkhatte pen pulpit tungah amau worship makaih laitak a lam kei, diang kei. Amau makaih loh ni om cip. Pulpit tung lawhcinna om kei, a puan a gamtatna hi. Hello. Praise the Lord. Ken gen zia kai vet gen ta na. Pulpit tung lawhcinna om lo. Pulpit tung na lawhcin nop le a pua na gamtatna hi. Praise the Lord. Hallelujah. Bang le bang le i tavuan pen bang Topa phat ding. David bangin Pasian lungtang tuak maw tuak nuam lo? I vekin tuak nuam maw tuak nuam lo? I tuah nop le kua phatphat ding? Kua phatphat ding? Kha vele kua phatphat ding? Pasian phat ding maw phat lo ding? Ka neu tung panin ah kei Pasian hehpihna tawh ka uk pen maw lasa dekin sung lasa lam ken nuamsa ngiat hi mai. Topa phatphat la khat om peuh le sa hi mai. Khat veivei takte a la tawh khiatna thei mian lo pia Topa phat a kinei in ah la sa in. Thawnkham khui pawl laitak cianga Zogam tuanpupa luahna gam. In tun takte ka nun la na sak le zong a Pasian la sa ve a tu, tu bang la nong sak peuhmah ka maizum lei sung hong ci. A ai la tua Zogam lai ve. Ai bang maw ci. Zogam, Zogam vive pa sin a la ah ci. Tua pana Zogam a pa le Pasian la hi lo cih thei dian. I mah hi mate. Na tum i ai na. Tua tak cianga Zogam la pa le bang ci Pasian la hi lo cih ciamteh lian. Thawnkham khui, u Thawnkham hong pawl laitak i tak cianga Thawnkham khui sunga Pasian la lo. Ai, sorry. Zogam pa lo la khat ka zonzon leh khat Zogam la na pa vet lo. Hi saleng bel ka nu ka pa a lungdam lei taw. Nipi ni tung ta. La a pa ka pai leh chairman pan khai tuning sa kei maw program tam lo item tam lo mai ka la maw ci ken nong aw ci lo program tam maw ok ong samin la mai ka la a di ong ap khol ing e. Ap khol ziau. Nipi ni tung ta ka pa pulpit lai zang hun zang dinga om. Kei a mai-ah la sa. Zua hong tho dih in Pa aw, na ma cianga meigong tagahte mu bang hong ngai ung e Pa. Ka pa ka et leh a maizum ah a kun pen ken a thangah lua sa. Khukdin sukin lau kha in mu bang hong leng in. Ken ka pa a simmawh hi lo. Pasian phat nuam lua la khat peuhpeuh tawh a sa kai tak cianga ka siamna kaina en lo ka lungsim en Topa in hong lamtawi tak cianga hong nuihsan luahluahte sang met zaw veve. Khut beng ung. Ken tha ngah peuhmah ing ei. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Sia Siante khawng en beu vua. A Zomi bupi theih nadingin a mel mahmah en ve vua. Video kizaih leng a lusu bu ding lam khawng a kifit tuak kei. A kei bel a men ta e. Amaute pawl lusu bung sepna ka leh men ta ding pen mi tam zon kul lo ei kipong ziau lele. Bang hanga tun Sia Sian mi takin thei kei. Mel hoih lua ina. Hoih lo hong ci pen kei lo kei na pawlpi mite ahi. Kei khong nong ngawh le na pawlpi mite ahi maw. Pawlpi mite hoihsak lo pa. A yang Pasian phatphat in la na phuakphuak in a la ten mi na lawng lo i tak cianga la phuak tak in kithei hi pong in a neu a lian in Sia Sian. Pite khat hong nen Sia Sian. Tua pen Pasian phatna thaman a ngah hi. Tua i tak ciangah Topa phatphat lelleng. I tavuan tua sep lelleng. Laptohna, domtohna pen ei kitulmawh kul kei. I phatpan hong domto la ken ci ei. Halleluiah. Na laptohte kuaman neng niam zo kei. Na panpihte. Praise the Lord. Amah bang sem a tunga tu cing maw cing lo? A yang kua phat? Kumpi a suah mana Topa phat maw? Kumpi a suah ma bekin Topa phat maw phat lo? Na ngai uh, na ngai uh, na ngai uh. Kumpi na suah takteh Topa na phat sawm leh tungpak lo ding. Gam sung pan Topa phat lecin kumpi inn tun ding pen ama khut hi. Inn thak na neih takteh Topa phat pan ding hi lo. Apartment pan Topa na phat leh inn thakah hong koihto ding pen Topa khut hi. Mawtaw na neih takteh teci pang pan ding hi lo. Tua na tuan lengneng mawtaw mah tawh Topa na phatsiam nak leh mawtaw hoih pen hong pia ding Topa khut hi. Khut beng, praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. Tua pen kua phatphat ding? David in kua phat? Mi phat maw, Topa phat? Pasian lungtang tuak nuam maw, tuak nuam lo? I tuak nuam kua phatphat ding? Ka nungzui vo leh, khatna ah Pasian phatphat ding. Nihna ah, ngaisak lai, nihna ah David bangin Pasian lungtang i tuah nop leh i nopsakna pen mun in biakinn sung hi ta hen. Khut beng ziazia, hallelujah, hallelujah, hallelujah. David in koi lai mun nuamsa? Ngaihsak, koi lai mun nuamsa? Late 92 tang 10na sung bang gen hiam cih leh, mun dangah ni 1000 ka om sangin na biakbuk sungah ni bangzah? Aman bang sem? Hi lo, hi lo, tun bang sem ta? Hei, tun bang sem ta? Bang sem tun? Kumpi sem maw, sem lo? Mi neu maw, mi lian hi ta, zani dan in ah? Mi mawk maw, mi minthang hi ta? Kumpi sem maw, sem lo? A yang a tutna tokhom sang koi lai ut zaw? Na nasepna company thupi hi, tua sangin biakinn zot ding thupi sa zaw. Halleluiah. Halleluiah. Hong vaikhak in kong deihsakna hi. Inn hoih la in, mawtaw hoih pen la in, inn bill lo bill khawng piak ding tawh lunghimawh lua in. Biakinn tung nawn lo innkuan hih sangin i tuan mawtawte hoih kei zaw hen. I lak innte tawm man zaw hen. Kikhopna ah biakinn ah pai tangtang ni. Na ka sang mahmah khat hong gen ning. Angtang siate upate kiangah ka pa un, ka tanu ka tapa un, nasep hoih ngah nading thu ngetsak un. Khitui luang lianga siate thu hong ngetsak, nasep na ngah takteh gimin tawlin cia biakinn nong tun nawn lo pen na a sa lua ing tua pen. Hong piak ding takteh ngen kap kei. Hong piak takteh na kim na tawl teng paulap in. Biakinn tun nawn lo pen ute naute Topa kha sa lua hi. Na nasepna sangin biakinn sung tawh ding number one hi tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, tu laitaka nupi papi ten maw gim liang tawl liang mah biakinn sung nungzot pen na tate a paina mun a laklak na hi ve bua. Gim ngei tawl ngei tua crusade den kei ci khawng a na lupsan leh naupangten aw crusade om hang kikhop lo pen a poi lo hi maw ci leh lesson a la lai ta hi ve. Biakinn pai peuhmah pen a dangte sangin a thupisak lo ngei lo ding. Malaysia ka naunu a pai cilin ah sum numei khat ahih hangin ah sum tampipi khak ahih manin, "Boih, sum tam khak si cia," ka cih leh phone sung panin, "U Khai, deposit sum na tawm lei a, no lah Pasian nasem na masang ka kah a, inn lam kici maw le i leiba tam lei hi ven. Ken maw ni no ni nipi nite nangawn kei off lo liang ken na se. Inn lam kici maw lei, i leiba tam lei." Khitui luang lengin ka dawn kik a na thei nuam hia? I leiba om zaw hen. Ka an hek uh lim kei zaw hen. Sani nipi na kikhawm in boih ci kai ve. Ute naute, nasep zong un. Sani ni peuhmah pelh theih ding. Sani nipi peuhmah sep loh theih theih ding. Biakinn tun theih theih ding zingvai na hawm un. Tua kikhawm lo lianga sum na zon tawh maikum takte na hauh pah leh semtek nei phamawh kik in zong kuan liang ning. Hauh pah tuan lo lel ding hi takte Topa mah zong zon hi ei. Halleluiah. Ei pen tua refugee tawh a tung ahih kei leh Zomite lai munah a tung pilna sepna tawh hi zongin, ei pen we are the first generation te hi hang. Ei pen khang masa mi masate hi hang. A tua teng biakinn i tun kei leh i tate case nung a tun kul hi. Nai khat a vai kul hi. Sum tampi deih lua in, inn le lo a ding, mawtaw a ding sinkham lua in biakinn pelh liang se kei un. David in a tutna tokhom nuam mahmah napi in Topa nang omna mah nuam zaw ci hi. Praise the Lord. Na sem ni, sum zong ni, na sepna gam hi. A yang biakinn kikhawm lo liangin na na sem kei un. Halleluiah. Halleluiah. David i gen kammal pen khasiat huai mahmah hi, na theih nop leh en lecin. Topa, kei kawlkit ka ut ci. Bang ut? A sep pen bang? Kumpi. Tun bang ut? Kawlkit ut bang a. Nidang lai-in biakbuk i cih pen Levi mite bek, siampite bek, kum khatin khatvei ta bek a lut theihna mun hi a. Vasa kawlkitte pen a tawntung a biakinn sung teng khai tak ciang a, kumpi tokhom a tu lianluana biakinn tawh a kigamla a kei sangin, kumpi pan tuak zaw dingin kei kawlkit ut zaw ing, Topa nangmah kizom nuam zaw a ci zen ahi. Ei nasep khat ngah, promotion khat ngah leng i khasum ai kei leh a bang a bonus khat peuhpeuh ngah leng i tungsiahte maipha mu lo ding lau lua in hong ci khempeuh pai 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 a tawpna ah Nipi ni nangawn kikhawm nawn lo tampi tak om hi hang. Na delh tangtang un, na delh tangtang un. Forest ah zingsang tho lo zo loin na kikhop man kei leh pa mah ZPCM dam om hi, kikhawm phei hamtang un. Pawl tai ding ken ci lo. Kikhopna kan ngiat ding. Halleluiah. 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 Siang gen mai leng. Zan nitak maw, ni masa ni maw, hunpi pai ding takteh khangno sagih khawng pen pusuak in ciah suang maw, ken thei lo kai ve. I feel so bad. Biakinn sung nop i sak kei leh lampi kikhial ta hi cih phawk un. Pulpit tung khawng i tate hong lamlam hong diandian kei leh i tate lam nang pen mun nang bek om in. Kei hoih ing pha ing, ka thugen, ka thugen nga hen a ci lo ka hi maw? Biakinn sung tungsa ciah hialhial khangno ka muh takteh a mailam ding ken lainat peuhmah ka hi ve. Grace ah lai ka khah takteh ngen vong. Ken ka khangno khempeuh a mai tusak zihziah ka hi ve. Bang hang? Ni khat ni takteh CK Khai sangah a minthang zaw dingah ken amau deih ngiat. Praise the Lord. Ken kei tan khawng a tun ding uh pen ken khangnote a maisa lua. Khangnote ken a kum dong, na kum bangzah a pha? 20 val a cihna ka leh nawm bel ngai thei ta, numei ahih leh. 25 nuai siaina ka leh na lawm ngai lo ding na thei a, le luat kul lo na ci ngiat kai. Kei tenu kei tapa kisai het lo hi. Ai hang a mailam ding uh tu pen computer hun hi in, ko computer a lap ciangciang, YouTube, Facebook a lap ciangciangte zong hih ciang tung ka hi uh leh a tua khantohna sungah khangno tawh tang kikem hen lang ka hanciam leh ka laisai. Tun kei bang la tai tampi Jesu ite phuak, tai tampi bang pen a view tam a ngah penpen na mun ket tak ciangin ah khat i upload na hi in ah teng nga kim pha. Tua teng nga kim i cih pen mi teng nga en cihna hi in. Tua pen iTunes khawng kizuak in, iTunes tek pan tha kipen kileisak leh iTunes a pek khat leh pek 20 zuak dingin, tua pek 20 pen iTunes a kong a lut dingin ah, tua takte tua pek khat pen kei a bank sung lut hi leh pen mi teng nga in en cih pen ken dollar teng nga a nei pha hi zen ding ka hi ve. Tua pen Kawl la mang lai lo, Zo la hi pan. Zo la tawh hi pha pen dollar teng nga a nei thei ding hi zen ka hi ve. Tua le ka khangnote in Mangpau Kawlpau hong sem hen la, kei sang la phuah siam zaw hi leh amau khangah la dawng khat tawh hau ding. Kiphatsak nai lo, sia siante pawl, kote pawl pen ka la uh tha ngah in, khitui luanga tha ngah ngei siapa nong ci uh te pen a met ahi ve. Na la phuah tha ngah lua ing siapa aw, a cih tak lo ang hi ve, 2000. Ci om lo ahi cianga. Tha ngah ing siapa nong ci a met hi cio. Mi nong gensiatsak kei nak leh a met hi cio. Tua khangnote hong hanciam leu cin hih lai mun pen tun Mangkang gam hi ta. Ahi na leh Manglau ei mahmah khat hong phuak tuak leu cin Gangnam Style pa zong millionaire suak sam hi ven. Metman bem millionaire bula Gangnam Style cih tawh lawmpa millionaire suak hi tawh dawng khat bek tawh. Tua la pong het lo khat in zong millionaire suah pei leh lo ei khat hong phuak thei ve vua. Na a nai-a kihauh theihna mun ahi lai mun pen. A nai-a a kihauh theih, a kilaptoh, a kikhantoh theihna hun hi ta ahi ve. Tua pen mun dang pan tawh lo ding, biakinn sung pan tong ngiatngiat ding. Khut beng vua, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Koi lai mun nuamsa penpen ding? Koi lai mun? Khangnote lawm ngaih khawng, hun lo kul lopi khawng a neih sesu kul lo. Ngaklah luat kul lo. Nidang takte cimtak liang mah i sep ding mah bang hi. Na kiate hopin la kitel la le cia. Ngaklah luat kul lo. Tua mawtaw i khawng nei a, yes no ciang lel khawng tawh numeite khawng pan sai ziauziau lo ding. Vision tumna ngeina kician nei ding. Praise the Lord. Topa maipha mah sawng phot ding. Na lawm ngai, na lawm ngai pa khawng tawh nute pate muh lohna mawtaw buk khawng a hun tampipi la lo ding. Biakinn sung hi ta hen. Halleluiah. Mun dang a pancian khawng a hun tampipi la lo ding. Biakinn sung hi ta hen. Casino game khawng, mun minthang khawng paipipi lo ding. Biakinn sung pai khawm ding. Halleluiah. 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 Koi lai mun nuamsa penpen ding? Koi lai mun? David in kua phat? Koi lai mun nuamsa? I pate inn ah om in nuamsa leng i pate lungdam maw lungdam lo ding? Ama inn ah nuam a sa mahmah pa David pen Topa a lung a dam ding mah hi ve. David pen mi mangmang maw kumpi? Mi mangmang maw kumpi? Koi lai mun ut? A tung zo na. Nang le kei kumpi hi na. Biakinn tun ei tung thei maw, tung thei lo? David kumpipa ngah zawh loh thupha a ngahte hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. David kumpipa ut mahmahna mun hi lai hi ve. Tuni worship makaite khawng hong eng mahmah i sene David a ba hun lai-a. En ngah hilhial cih pen guai taisan guai kei lo. Khut beng, praise the Lord. Okay, thumna ah bang hangin David Pasian lungtang tuak mawk hiam cih leh ka nungzui vo leh, David in bang hangin Pasian lungtang tuak hiam cih leh, David in ngaklah sese loin Pasian hun cin ngak hi. Mangpau in gen leng God's timing. Samuel in ah David pen sathau nilh maw nilh lo? Tuucing dinga nilh maw, kumpi dinga? Tua lai-in amah pen khangcing ta maw, khangcing nai lo? Gol ta maw, neu lai? Naupang lai maw, uham ta? A naupang lai pek panin amah bang dinga sathau kinilh? Ngai uh, tun ka gen uh pi hi. Naupang mahmah lai napi in Samuel in nang pen kumpi ding hi ci a cih takteh amah, "Kei kumpi ding, hei, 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 Saul, na kiphatsak hang maw, kei kumpi ding kai ve," ci-in a tuh phei na. A neu tung bek pana sathau kinilh pen aman a mai-ate tuh lo hi. Pasian koih hun ngak hi. Khut beng vua, praise the Lord, halleluiah. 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 Tu laitakin mite engin gamta khial kha ken. Na mai-ate panmun engin tuhkhia, sawnkhiat sawm ken. Topa hong koih hun ngak lel in. Halleluiah. Khut beng vua, thupi tawh pen. Nung 15 kum a kong pai khuapi U Kam Sen. Ka nih vua la uk lua. La sa khawmkhawm. Tua hun lai-in a kuamah lang thei lo, kuamah lang lunggulh lo. La sa ding takpi pen ko mai et et. Khusei bawlna khawng la sa nuam leng pen a sau mawk khawng aw nawnpih kei. Tua khit tak ciang ko la sa nuam hi ung ci. Tamvei i nawn pian le la nawn khawng kisa kha hi. Kei bang pen lai at siam le hi banga na pusi khawng lai at siam kei tak cianga khusei bawlte kianga ken na pusi ngaksak ning maw ci atsak siset. Tua tak te bang ci la hong sasak aw. La sa nuam a gospel pai, la sa nuam a siate zui, Pasian phat nuam a U Kam Sen bang a khua pan Tedim ah khoi khe to pai, Tedim pan Kawl ah mawtaw tuang, a pada tuang. Love gift ngah hi lo. Kei zong la sa nuam a songbook teng nawn bang a na pusi teng atsak. Tua hun lai-in ah ka nih un ah la dawng sagih dawng giat tuang khawng nei in ah tua teng gawmkhawm in bawl hi leng teng 10 kim bang bei ding. Tua pen mi kiangah la in hi leng, mi kiang leitawi leng, kha thum sung bang leitawi heng la, kha khat sung zo leng pen khuitu nih bang thok zo leng pen teng 40, teng 20 bang bei ding. Tua leh a vekin ah teng 50 khawng in, a vekin zuakin a met naute le pen tua zai ding. Tua tak ciang a zian pen teng 10 kim leng, tua teng 10 le pen teng 40 khawng cian lai ding. Tua teng 40 pen teng 20 tuakin hawm leng kicing lel mate. A la khop nai lo a met hawmhawm ta. Ni khat ni sa lua mahmah ahih manin a inn ah ka nih un guitar tum khawm in lasa khawl in ah maizap tawh ka kizap laitak un ah U Kam Sen hi hong gen kammal khat pen bang hiam cih leh, Khai, tua laitak pen Thawnkham le Sangpi pen US khawng Japan khawng kisap laitak ahi ve. Bang hiam, Khai, tu laitak pen maw ei hun in hai lo. Thawnkhamte, Sangpite, i ute hun hi na. Ei zong ci taktakin Topa fak tuk leh a nang le kei zong hong kisam lo ci. Kuan soi ngam ahi a. Ei hun hong tung i suang ahi ve. Visa ko i siau kuling sun kei bang lau pian kai ve sia. Kei zong um si la, la um lo si la ut si cia. Ei sei mah a tua maw tua hi mai. Um ngam lo pipi hong gen pen bang hiam cih leh, huate bang ding lo, ei hun hong tung ding hi. Ama hun hi, ei hun om ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khangnote na cihtak naknak vua leh siasiante panmun pen no a ding hi. Nang hun ngak ding ziau lel. Mai-a teng suihkhiat sawm lo ding. Na giate hopih aw, ei teng bek i zak ding pam mai lua ci. Halleluiah. 13 kum Zomi a i sia la sa dinga U Kam Sen tawh hong kisam khawm. 15 kum ZBCM ten hong sam khawm. Ka nih vua visa ngah tuaktuak lungdam lua niang tui sai-ah. Nuai U Sen, ei hun hong tung na cici tung ta hi lo maw? God has a special timing for you. Praise the Lord. Nang a dinga perfect hun timing pen Topan hong koihsak hi. Kitulmuh lo ding, ngak khikhia ding. Tua ahih man Peter masa le 5 neu 6na sungah a vanglian pan hong lamto theih nadingin ama khut sungah kiniamkhiat in na om. Tu laitakin na sang kah na khangnote, Mangkang Mangvomte in mawtaw hoih khawng tuanga sang hong pai leh, enga nute pate kiang kei zong mawtaw hoih. No. Na nasepna vuah manager te boss te khawng in mawtaw hoih pen khawng tuanga na hong sepa leh en huai hi. Na kim na pamte naitha 30, 40 a sangte engin ni tum kha ken. Amau tua na et mahmah mihaute i cih pen a pu a pa khang bek pana America tungsa hi. Tu laitak pen ama hun hi. A pu a pate zong ei mahmah a cimawh hi. Tate khang tak cianga, tute khang tak cianga khasum naitha pen 40, 50 tawh kivan hi. Pasian hun cin na ngak naknak a leh tua boss captain i cihte pen ei hun hong tung ding hi ei. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Ute naute, ken thang pe khawm hi lo hi. Ka gen pen hi hi. Pawlkhatte na Mangkangte neisa teng eng, Mangkangte kizepna teng eng, tua zui lo ding. Mi sumbawm tampi tak man mu eng lo ding. Ei a ding hun hoih khat hong pai lel ding. Halleluiah. Praise the Lord. Ei kima pan eng in tua tawh khawl le poina om lo lai. Eng tawh delh tawh i cua takte gim lua tawn lua. Hih lai muna Mangvum Mangkangte nuamsa i cihte pen amau khang nih khang thum lai ta hi. Ei pen a khang masa hi in food stamp khawng tawh an hi a det thei cih pen praise the Lord cici phot lel hi. Mawtaw khawng 5000, 10000 bek man ta leh khunam nama na tuan theih khawng pen lungdam lel ding, maisim muai kul lo, cika nang mawtaw tuang sai lai tung tuan na hi a. Na inn ah leng haw dinga zong kuaman hong muan lopi. Apartment om khong maisim muai lo. Pawte siapa ko apartment om an neng kisam ngam lo. No. Nang tua apartment maisum pi khama na i lele. Paden bang om mel lo. Tungkhu om mel lo. Vak lecin a mang ding om lo. Ciah lecin kim mahmah lo. Tua na dinmun maisum huai zenzen lo hi ei. Nang Mangkang Mangvom kep tengten na siate uh, na makaite uh eng mahmah. Malaysia le Delhi pan nang hong eng mahmah mi tampi om lam thei zen lecin lungdam kua kahkah ding hi ve aw. Kiphatsak ding hi lo, lungdam a kahkah ding hi. Nang mi na en le na en, Na en mi om mah bang nang zong hong eng mi om lel hi. CK Khai la puak thei la sa thei. Siate nong pahtawi ngeingai na amau bel. A lungsim takpi a kamsiam bel kithei kei na. Takpi hi ci zaw mah la. Lungdam. Lungdam ci photphot ni. La puak ci, la sa ci, thu gen ci, khangno. En huai hi ci. En huai mah e tua ciang tawh khawl leh. En huai mah e tua ciang tawh khawl leh. Facebook khong a kona khong nong muh takteh nong eng uh hia leh? Nong eng uh hia? I en pa maw? En hiah pulpit tungah i muh mana ki-eng hin. Kalaka nunga pen ahi a en huai lo. A hiang Kalaka nunga mi muh lohna a teng mah i sep zawh takteh mi mai kiding hi. Na en mahmah khat zong en taktak le cin na en lohna mun tampi tak om ding. Nang zong i khen le cin pen na en mi tampi tak om. A hiang nang khomkhom a hong eng mahmah mi tampi tak om ding mawk ahi ve. Tua hi ciang mi eng a, ni thapai a, haza a, tung neunau a, kuama cih ngei lo, hali bembam khawng a, hali baba bang a om ngeimuai lo dingin kei hun hong tung pelmawh dih manin ka nasep dingin Topa timing ngakna hi cih phawk ding. Leivui pan hong lamto a, a khamkhut tawh hong zut hi. Miliante tawh kikhawlsak a, ama mite milian in bawl. Topa aw, nang hun hi lo, Topa hun hi. Nang kisap hun hi lo hi, Topan kisam a sak hun hi. Chan na ding, na ding mah. Hiang en aw. Joseph thongkia maw, thongkia lo? Mawhna nei na. Thongkiat simin mawhna nei ding cihna om zenzen kei. Ei, khanglui pa va bel meima lo e, tho ti lo ciam hi. Tua leh Joseph a koi a meima nei hi a? Meima lo a tho tukna nak tam lo, sabuai tung meima om lo pi tho a tam ngiam pen. A mun a mual ah apply ding hi na, mun khempeuh hi thei lo ahi ve. Lei le ha kipet ci mawkmawk, cikin lei in ha pet ahi a. Ha in pet hi bek hi. Mawh lopi, mawhsakna thuak maw thuak lo? Thong sung tung maw tung lo? I vekin hoih tak naw. Mawhsakna thuak maw thuak lo? Koi sung kidenna? Koi sung kidenna? Kuankhia. Hi lo ve, thong sung kuankhia. Potiphar zi in khia maw khia lo? Kua thuneihna tawh thong sung tung tua leh? Kumpipate ci maw? Kuate thuneihna? Thongkia maw kia lo? Ai a, a mai-ah kum 7 kial tung ding maw tung lo ding? Tua kial tun ding takteh zing vaihawm ding pen thong a kikhiat pa mah kikaikhia kik hi. Halleluiah. A kua a dinga zing vaihawm, a khete a dinga zing vaihawm. Kikhut beng, praise the Lord. Praise the Lord. Joseph in kei mawh keng a ci hia? Thuak maw thuak lo? Hong kimawhsak le thuak o. Hong kigensiat le thuak o. Thuk kikkik lo ding. Thuak photphot ding. Thuak photphot ding. Hun a sak takteh hong khia teng mah a gilkial ding, lainat kik dingin en an vak nih niah ding kum 7 sung. Khut beng, praise the Lord, halleluiah. Halleluiah. A kisam pen bang? Topa timing. Bang timing? Praise the Lord. Joseph in, ei, kei thong sung tung lo ve. Kei ka nu ka pa khang bek panin ah, kei ka mang bek pan, ka neu tung bek panin ah, kei nite khate nong pia, kei ka sanggamte nong pia, kei kumpi makai ding a ci hia? Ci lo. Thong sung tun a tupna ngimna man khahsuah tuan lo. Topa hun takteh kikaikhia kik. Mawhsakpa i thu vaihawmna tawh gam mi teng tang liailiai. Kua thu, kua vaihawmna? Mawhsakna thuakpa. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin la a phuak ve leh khat in. Bang ahi ta, ka nuntakna ka lungngai a tang nihna pen. Mawh lopi maw. Sakna thuak zaw ta, tuate honkhia in a lamsangpa, a kua hi tua na hiam? Bang hang lungniam khat ding ka hiam? Bang hang lam-et beisak ding ka hiam? Topa thei lo kal a piang om kei. Ka nunna ah thuneipa amah hi zaw. Khat vei lai. Na, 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 na. Mawh lopi mawhsakna thuak zaw ta, tuate honkhia in a lamsangpa. I biak Pasian mah hi ei, amen. Bang hang lungkiatna om zenzen lo hi. Lamet beisakna hang om zenzen kei, mi gei hong lamto ding i Topa hi. I nuntakna thunei pen mi gei Topa hi. I khutte lamto sa in ah. Oh, nang tawh omkhawm, nang tawh hong omkhawm tenna Pasian ka hi. Hong cingkhial ngei kei ngei ka ta kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om hi. A khut tawh hong len gige, ka Pa ciang a angsung hong pawm. Itna a thak hong phawksak zel, ka zaica hong dinkiksak zel. Khut beng Topa pahtawina khawm ni. Hun cin ngaksiam ding maw, ngaksiam lo ding? Ei hun tawh tai ding maw, Topa hun tawh? Nang kisap hun hi lo hi, Topa in kisap a sak hun hi. Halleluiah. Pasian in timing nei maw, nei lo? Nei hi. Kei ka gen ding teci panna sim deuh a dang om lo ve. Tua hi ciah a gen sasa gen om ci lo ding maw? Mi dan a Greek in Hebrew in tua ci ci kigen ding lo. Mi luvai lian khong a Greek in Hebrew in tua ci ci khong kigen ding lo. Ka teci panna sasa teng mah. Sang khong i man cil lai in ah pulpit tung khong hun a kingah del hi lo hi. Misi nangawn a hun zat ding pen a sang manna pen tua laitak te ei a sungah zangsak kei ni ci tawh kikhaktan setset ka hi ve. Ute naute, hong kikhaktan uh lo. Va kitul mawh lo ding. Thu ngenngen ding, kapkap ding. Topa maipha zongzong ding. Hun a sak takteh na lampi pen Topa khaktan pen kuamah hong zo lo hi vekin, mi khaktan ciangciang bel Topa in hong lah lo hi ve. Halleluiah. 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 Midang in sang manna tawh, bang manna tawh, tam veipi tak ka khitui luang hi. Karmel mual a kahto in, Karmel mual a mual masa ah singlamteh ka muh tak ciangin, hih singlamteh in kei hong laptoh kei le kei hong lamto ding kuamah om nawn kei. Ken hi lo nga ka bel ding om kei. Singlamteh phungah bel in kap in ka puanmu pia i teng khempeuh a ban in kilumkhuk hi. Ka van teng pua in singlamteh kawi in kap ngeuhngeuh hi. Hun a sak takteh Topa'n mi a laptoh ding giksa het lo. Halleluiah. Halleluiah. Nidang lai-in pulpit khat tung nangawnah sang manna tawh kizui in sermon hun ngah keng. Topa'n hun a sak takteh pulpit khempeuh kei hun kei mun sak lel hi. Pulpit zon kul kei, Topa zong lel leng mun khempeuh ei a suak thei hi. Khut beng aw, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh Pawlnam Cin khuakim phial in ah Kum simin ah hong hopih in ah crusade bawl kawikawi ka. Pulpit tung khempeuh ah hun zang ding cih hi kei ka gen lo. Pawl namkim khuakim ah Topa in hong puak kawikawi a, praise the Lord. Mun khat a a kita lo khat zong Topa in vaihawm peuh leh mun khempeuh pen ei a suaksak mawk ahi ve. Pawl khempeuh ei a suaksak ziau. Halleluiah. Halleluiah. A thupi penpen ah Topa hun cing ngak dingin ei va kiphum tawm kawm lo ding khut beng ni. Okay. Tam gen kei ni, nai cin tu zat. Thu giat khawng om in ahi hangin a hong khup khup ta ning ei tun. Ka lungsim vung le. David in Pasian phat. David in biakinn hong nuamsa. David in Pasian timing ngak hi dial. A lina ah, i vekin ah, David in Pasian sathau nilhte sunuam lo. Khut beng. Samuel masa nih kong na sim tak ciangin ah. Okay, tua mah in Goliath lau maw, lau lo amau? Saul in zo maw, zo lo? Kuan zo? Kuan zo? David in nidangin gal nei maw, nei lo? Nei lo. A kilangpanna, a kidelhna, bang hang? Tua man a man Goliath zo lo. Goliath hong zo a kipan kumpipa Saul nangawn buai maw, buai lo? Na mawhna hong kizona hong kidelh leh lungdam ding bang hang? Nang mi zawh loh Goliath na zo kha na ciang. Halleluiah. Halleluiah. Online phone ah kei kigen sena khong na muh tak ciang hong hehpih sese lo ding. Oh, i lawmpan ei zawh loh teng na zo mawk hi ven. Halleluiah. Halleluiah. David in Goliath hong zawh a kipanin gal nei maw, nei lo? Kumpipan delh maw, delh lo? Delh maw, delh lo? Tai maw, tai lo? Kuan delh? Bang a Saul in delh? Bang a haza? Kuan zo zaw ciang a? Mawhsakna, gensiatna, delhna cih pen hazatna pan hong paikhia hi a, haza i cih pen a tuate i phak loh pan hi lel ahi ve. Praise the Lord. Saul in delh maw, delh lo? Delh ci leng a delh pan a pha hi a? Pha lo hi lel ahi ve. Hong kidelh leh lau gawp dih lo, hong kipha lo ahi ve maw? Na gen thei uh pin la. Lawm, nong phak loh lam tuni thei ta ing ci a. Ci, ci, ci. Khat peuh pi lai la. Hong lim delh lo ken nong phak loh lam kilang lo khai ta. Ci, ci, ci. Okay. En ko le tun. Delh maw, delh lo? Delh maw, delh lo? Delh maw, delh lo? Kumpipa kim maw, kim lo? Lum maw, lum lo? Ihmu maw, ihmu lo? Dawtlup ziauh nading David in a khuan a zi nei maw, nei lo? A dawtlupna. A khuan a zi nei maw, nei lo? Privilege ahi na Mangpau in. Nei maw, nei lo? A yang a dawtlupna. A thatlupna. A khuan a zi khempeuh, hun hoih na cih khempeuh Topa keng pan hi zenzen lo hi. Praise the Lord. Pasian keng pan hi lo. Lemlian na cih khempeuh Topa keng pan hi lo. Koi om na hia? Inn ah na pa e, appointment pai, na nu e, nasem pai, na naute sangkah, nang bek om maw? Hei, a ngawh ni ngei lemlian. A lem khempeuh Topa hong piak hi lo. Lemlian na cih khempeuh Topa ngialna hi lo. Thahlup khuan nei maw, nei lo? Hia en, thahlup khuan nei maw, nei lo? A khuan nei maw, nei lo? David a thatlupna. Mi gensiat nading kicing lohna a mawhna mu ni teh. Tua mawhsak a gensiat ding a khuan ahi na neih hang zang ding maw, zang lo ding? Zang ding maw, zang lo ding? Facebook ah siate khat kiko, a nuai-ah comment tawh nang zong na behlap ding pen a khuan ahi nei maw, nei lo? Topa kiang pan ahi na tua. Khut beng aw. Halleluiah. Hi mah ve aw. Hi lel mah bel hih suk giap ding hi. Lem na sak khempeuh Topa kiang pan ahi loh lamtel in. Praise the Lord. Aman thankhua nei maw nei lo? A yang David bang gen ahi a? Ken Pasian, Pasian sathau nilhpa bang ci? Tua le i muhna kua mawh zaw? Kua mawh zaw, kua mawh zaw? Ong dong, ong dong, kua mawh zaw? Kua mawh zaw? Saul mawh zaw maw, mawh lo zaw? A mawh zaw pen David in a sutuanna. Sutuan maw, sutuan lo? Sutuan maw, sutuan lo? Na tan manin, na man zawk manin kigualzosak ken. A mawh a khial hi phial hen. Sathau a nilhpa lamah a bang tawntung Topa hi. Halleluiah! Halleluiah! Thu khong ka ngen uh takteh ka kam sungah i dikna om lo ahi ve. Hiah i dikna system om lo. Miksi dawngna om lo hiah. Ka gen gel pulak khelh om ding hi. Nong gen nading a khon ziau minteh pulak se kei o. Mi ciak hen, no na ciak kei vo. Siate dong mi ngi mawhkhial kha inteh, na kawkna tua ni tua kha a tua citan meeting matan tua om kha inteh. Kawk ken, Pasian sathau nilhte lamah Topa bang tawntung hi. Abraham mawh hi, Mosi mawh hi, khial uh hi ming hi. A mawh pipi lamah Topa panga a khasakte lei in pelh lum hi. Tangzaw, manzaw khawng tawh gualzawhna na lo ding. Na zawh ding khat ahi hang, na sia khat. Pasian mizap thak ina ka le na khut meleng zong tangsak ken. Facebook ah malkhat zong tangsak ken. Nang met zaw na hi, nang met zaw na hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi minthang lo ding a ka inntekte hi, Pa Paute, Nu Niangte pen kithei mahmah. Bang hang sia khempeuh a min lo lo. Bang hang sia khempeuh a min lo lo. Ko a mawk phatphat hi lo. A tanute khong ngai simsim a, a pulaklak hi lo. Pasian nasemte zin tungsak. Amau tua USA tungtak a sep phat hi lo ahi ve. Hei lei om lai pek pana, ta na hong piangsuk pek pana, Pasian nasem, crusade speaker te kizom ngiat a neih zah a pek hei ngiatte ahi ve. A tanu tapate zing nei ding, tang nei dingin tu le ta khong nei tak cianga Pasian nasem a tu laitaka a diangdiangte sang hong minthang zaw ding. Tua nei takte min a nu le pate tu khaici pua ve ci ding mawk ahi ve. Bang hang? Siampi ngaiten, kamsang ngaiten, tate Pasian nasem ding hong deih mahmah siate gen sia sia ci bang om thei lo. Sia sian khong pen na it bawh mahmah dingin sum khong nei takte lak khong na pia kawmkawm leu cin. Na tate uh pen cing, mah hun a amen ci ngei lo, khat in amen ci. I crusade lawhcing mahmah ngei Sia Kham No. He is fire today. Not the fireman, okay? Kong siang gen. Na tate kong sim makai sim na deih vua leh cing ta le cing kei ta le lak kong na piapia dingin, thupha kong na dawhdawh dingin, na gen siasia sia lo ding. Tua hi le thu nget lopi khong na tate worship kai khong siam toto ding e. Ei bel ka tate kei sa worship kai siam ding, thangdawng bang ding, khui hong kizuak lei nuam lo pa mah lam. I tate senior pastor ding kei, letsia i senior pastor te, i siate, i makaite, it lo pen langpan pen khasia pen na pang maw? No. Khaici tu bang a po hin maw? It ngai hanciam vung. A mawhna om inteh, a khialhna om inteh, maisak in. Maisak in. Ute naute, a cihtak hi lo hi. Nupi khat khawng in huan sunga ka mai kah masa penpen cin hong puak in. Tua ni zingsang pen ei i nek ding i neih loh ni hin. Tua khong hong puak lenglang takte i nu i pate lungdam lua in kawi kei in thupha pia. Siate in lungdam taka khitui luang le thupha hong piak khanggui bangpua khong ken limci sa bek kai ve. Kei a ding kigen hi lo. Kei ka pa khanggui pek pana Pasian nasem hi na. Pasian nasemte thuakna pen ka theih tantan tampi tak pai tak cianga ken khu Music ka vawh nak kal hih pen subject khat a nei tawh ka hi pen. A kisam hi pen. Man zaw khial zaw tawh thu khen lo ding. Praise the Lord. Topa mizat Pasian sathau nilh ahi naknak a, na sia na makai naknak a le langpan kha ngei lo ding. Langpan kha ngei lo ding, na it bawl ding. Halleluiah. Ciam khat a dih hi veng. Hong san na ding. Drumstick kong kun lak ding. Ka puan teng tom lai. Ok, ding suak pau le nang. Thadah tuak si ciam hoih tak le. Mosi in a ciangkhut lamto maw, lamto lo? Lamto maw, lamto lo? Lamto maw, lamto lo? A lamto takte gal zo maw lel? Zo maw lel? Nang teng thum. Nang tang pai, nang tang pai. Mel hoihna tawh kisam ni le pa kha kinu te lungdam tak a pai. Pai, pai. Mosi a ciangkhut lam maw, lam lo? Hih pa hahtuak maw, hahtuak lo? Bang lamah? Hih pa pen mel hoih ci bang ne, zum zialzial in ah. Tang mai mahmah pa. Ok, tu nge. Hih teng thum in Israel mite mau gal do maw, gal do lo? Hih pa hat maw, hat lo? Hat maw, hat lo? Ci phei ze, ci phei mang. Hat. Siam tuak si ze nang ko tu kilai lai nei a. Oh, nungah tua huate tu kilaite amah zong pa maw. Oh. Siam tuak ci kei siam. Ok, hat maw, hat lo? Hat maw, hat lo? Lai Siangtho na sim. A mai-ah pa hat ahih manin zo ai na. Kua khut lapna? Kua khut lapna? Na khantoh nang, na galzawh nang pen nang hatna sa ken. A hat lo pen pa khut lapna hi. Vuaksuk na kimanna om lo. Khut pen na pahtawi sia ni. Hih pilna nei. Pilna nei maw, nei lo? Nih le nih gawm li thei setset. Nga le nga gawm 10 thei setset. Khuang manlang mahmah, khat le khat gawm nih thei setset. Pil maw, pil lo? Siam maw, siam lo? Gal zo maw, zo lo? Zo maw, zo lo? Ama siamna ci maw, khut lapna hang ci. I pawlpi i gualzawh nading pen nang upa sepna hi kei. Nang founder hihna hi kei. Nang sumpi tampi piakna hi kei. Nang vaihawm siamna hi kei. I siate khut lapna hi ei. Tua ciang kimanna nei lo tuak suk. Khut bena pahtawi ziahziah. Hih in. Pong hiau hoih tak ciang a ciau bang didek a hoih tak hi. Amah pen a mel pong maw lo hoih tak ciang a nungak ten ngai. A cing pha lo ten. A pa dong Pasian nasem lo i tai ciang a cin a tua lo. Mi ten ngai it pawl nei maw nei lo. Amau beh le phung teng tawh do maw do lo. Zo maw zo lo. A hang galzawhna, galzawhna pen beh le phung tam ahih ciang a maw khut lapna hang. Pawlpi sung khawng a beh le phung u le nau vai tawh kikhangto ding hi lo. Siate khut lapna hi. Makaite khut lapna hi. Lungdam khut beng ziahziah ni. Tun Moses in a khut a lap lai teng zo maw zo lo? Bang hun tel le? Bang hun tel le? Ningate hat maw hat lo? A hatna kiam ahi na. A hatna kiam ahi na. Bang hang hat le? A khut na kisuk ta ciang le. Na lelhna zong maw, na pilna na hatna kiam hi kei e. Khat a kisam hi. Praise the Lord. Okay. Tun Moses in a khiatsuk tak ciangin a hat pipi lel maw lel lo? Lel maw lel lo? I siate khawng hong dam lo a, lungsim khawng hong zawngkhal a, a khasiatna uh, a kah simsimna uh hong tam takteh, a a lungkiat simsimna uh, Pasian nasem ahihna khawng uh a kisikna ding zah khop vua lungkimna sinkimna simsim hong tam takteh, amau i lungkiat thanemna in ei a hatpipi a pingpipi hong gual lelsak hi. Tua ahih manin na siapa uh, Sia Kham No maw, Sia Mangte, Sia Nang Nungte, Sia Gen Pute maw, a kawm a ken thei kim keng ei. Na siate uh cing lo, hat lo na sak uh leh, lawmlawm hih bang makai, lawmlawm nang hang hi cin mawh kei un. Hat lo sa, kicing lo na sak uh leh, amah zong mihing hi ven, gim ding tawl ding hi ven, pai phei inla a khut lap topi o. En khut lap lamsang hanciam loin, i siapan a khut lam zo nawn kei, a dam loh tawh koi, en a ciang khut tawisak ni, pension la ta o. Kei. Na kia theu pio kician lel cio. Na tai suak sam kei ve a tua ta. Ki ta ko ei sam kei nge. Kician maw, kician lo? En bel hat sa lo ke, na khawl lo. Kong lam tan ngei koi. Nang pension la o. I bai lo pension tua za hi. Kul kilkel lo. Kul lo, cita kul lo. Hat lo na sakpa lap liailiai na teng mah tawh na gualzawh lam phawk kik in. Sum nei pai nei kisa in siate na langpan ding uh takteh, nidangin US khawng tung cila bangmah thei lo appointment hong paipih khiankhiante khawng phawk kik in. Cing kisa in siate hawmthawh ding dinmun khawngin pilna nong neih uh tak ciangin, nang adin na pilna na siam nadingin antang thugen khawngah a kapkap na siate uh hong phawk kik un. Kei crusade speaker Topa'n hong zat ding ut mahmah ka hih manin, Sia Pau Khai, Sia Pau Lian Mung, Sia Kam Hau, Sia Do Khupte, cing le cing ta kei leh ken gensiat sawm lo. A mawhna a khialhna om mah inteh, hoih i sak lohnate a hilh ding ei lo a, a teelpa'n hilh hen. A kisap leh a teelpa'n mawhsak hen. Ei ta un. Siate a gim leh a khut lappih ding. A kisap leh a khut dompih ding. Hat kei teh cin a ciang khut sun lo ding. Nang na lam hang kigal zo ding hi lo. A hat lo pen pa mah i khut lapna hi. Pulpit tung khawng panin ka pa a kikaihkhiat ding pen ka mitkha ah tu dong ciang bei lo hi. Tua in tansak i kah pan hi. Na innkuan un na kepkhiat kei uh leh na inn kihaltumsak ding hi cih lai hong kikhak in, dan giat kah pan ka hih manin tu dong ciang mangngilh lo hi. Mawhsak keng, zumah khia kei ning. Ahi hang mihing khat ka hih manin ah khuak nei ka hih manin tu dong ciang thei lai hi. Ute naute, siate kha sisak a lampang kha a, a mawhna zungkawk ah a diangdiangte a tu a ta khang kei bat ciangciang ah ka en ding om lo hi. I siate cing na sak kei uh leh amau zong mihing hi. A gim a tawl hun uh om ding hi. Na panpih zawh kei leh langpan ken. Na pahtawi zawh kei leh gensia ken. Na laptoh zawh kei leh tuancil ken. Hun a sak takteh Topa'n lamto ding a, hep a kul leh hong hepsak ding a, nang le kei kipek kul kei. Pasian teelsa mite lamah Topa bang tawh tung hi. Ka pil man hong tonpih hi lecin, kei sang a pil zaw mi tampi om e. Ka siam man, ka siam man hong tonpih hi lecin, Kei sanga siam zaw mi tampi om hi. Mite muhna ah zahtak cing lo kei leng Topa nong zang. Ka lusat downhill ka hai nong dim le sa. Nong hehpihna guntui luang. Nong hehpihna guntui luang. A khum penpen tua guntui. Kei le ka innkuanpihte nong dawnsak a. Na laptohte, na laptohte kuamah neng niam zo kei, na panpihte kuamah langpan zo lo, nong itna tate na manpha nong ngahsak. Tua ahih manin Pasian zahtak i cih pen makai ding hong koih i siate i itna, i zahtakna tawh i lahkhiat om ta hi. Siate khasum khan ding khawng bek meeting bawl dingin siate khawl nading khawng meeting bawl ngei kei uh. Siate laptoh ding khawng bek mah kikaikhawm unla meeting nei tuam unla, pawlpi phut tuam ding khawng meeting nei ngei kei uh. Topa lam na pan nop leh a nasemte lam a pangin. Praise the Lord. Hallelujah. Ken Pasian nasemte khial ngei lo ci lo. Khial inteh. Mawh ngei lo hi lo. Mawh inteh. Thukhen ding mipite ahi lo. Topa hi. Khut betna tawh bek khawm ziahziah ni. Hallelujah. Tua bekbek zong pen subject khat a pai na. Ahi hang i hun nai khat sa ding ta ahih manin cing nawn lo ding ahih takteh ka tawpna dingin hih zong gen loin hong nusia nuam lo ka hih manin ah hong zom pai suak ningin hun manak si e ci kei un, hong kimanaksak hi lel uh teh. Mailam ah hong sak kei uh takteh hong am bawl mahmah se ding na hi ve uh. Worship man khawng tak ciang hun khawng pia ziau ding e. Pasian hehpihna tawh i minthanna pen a tuampi a, a kiminthangthang hi khin ta lel ahih cianga, khatvei la phuak a la sa, khatvei le hua lam pawl in hong minthang sa ahih cianga, hua lam pawl in zong i min na kawkawi tak ciang Pasian hehpihna tawh hong kithei bilbel ding. Ka gen nopna bang hiam cih leh hun hong pia to ziau lel leu cih, ei pa kua hia cih cih kul lo. Ahih cianga hun sep ka cihna hi. Ahi hang pawlte bel mi sin tangtang ding e maw. Kote pawl bel gilop mel a ka hih tak ciang maw, i hong kimuh phat a min hong thei bilbel e. Ciapteh nop sia siante pawl. Hun gel siam nang ka cihna hi. Ok. Tua kipan kik leng hun zang nai lo tawh kibang ding takteh khawl bawl phot ni. Ok. A tawpna thu tamtak om in hong khupsak ta ning ei, ka lungsim vua le. David in bang hangin Pasian lungtang tuak hiam cih leh aman Pasian phat hi. Aman biakinn sung lam Pia thei lo ai dia guai. Aman Pasian phat hi. Aman biakinn sung nuamsa hi. Aman Pasian timing ngak hi. Aman Pasian nasemte sukha lo hi. A tawpna ah, a tawpna ah David in a pa lungkimsak hi. Khut beng ni. Maih laih hi in ten na thei uh. Laih, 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 kibang hi ta pai. Pharawm mai hong laihsak om min. Bang le, bang le, lungdam ei. Bathi dawng vive kipia khah khiat nam lo ai na le. A kei a tuanna pau a beng lai lo ai cianga. Ok. Aman a kua lungdamsak ta tun? A kua lungdamsak? A kua lungdamsak? Na ngai vo. Hiang en ziau vo, hun sawt lo nawn lo ding. A ciamteh nuamte na, Samuel Masa lian 17 na 15 pan. Tua na ciamteh man kei le kei mawh nai lo. Ken nawh, ken nawh, nawh ngai ding bang hang, i hun om lo lo. Samuel Masa 17 na 15 maw? 17 a neu 15. Thei zaw lai. En vo le. David in kua lungdamsak? Hih Lai Siangtho mun ka sim cilin kei ka khitui a luang hi. Bang hiam cih leh David in kumpipa i inn panin a pa i inn ah a tuute cing dingin a ciah zelzel hi. Koi pan ciah? Hong dong na vekun, koi pan ciah? Koi ah? Ha? Koi pan? Koi ah? Kumpipa inn ah kua na sem? Kumpipa inn ah kua na sem? Kumpipa ci. Kumpipa pen dawi lut hi ven maw? Guitar khawng tu pen la sa leh dawi paite pai kei ven maw? Ok, yen. Koi pan ciah? Ngaihsak, ngaihsak, koi pan ciah? Koi ah? Kumpipa kiang bang sem? Kumpipa na sem maw, sem lo? A pa inn ah kua na sem? A pa na sem. Tua leh kumpipa na sem ci leng gam sung maw, innpi sung? A pa na sem ci leng innpi sung maw, gam sung? Koi nuam zaw? Koi nuam lo zaw? David in a nuam penna mun teel lo a, a pa lungkim nai naknak a leh a nuam penna mun nusia in a nuam lo penna mun a pa in teel hi. Kumpipa inn a tung khin in tu lian luan lo a, a pa nasep huh dingin pai tangtang hi. Khangnote, nute, pate, ni lai khempeuh na ngai. Na vakna vuah, lawm le gualte tawh kikholhna ah, picnic paina ah, na kimawlna vuah, na kikholhna vuah nuam mahmah ding hi. Nuam ta cin na lawmte tawh kawi vakvak lo ding. Inn ah na nu le na pate sinkham a koih lo ding. Hun la pa ciah kik tangtang ding. Halleluiah. Halleluiah. Mi inn khawngah kizen saisai, an khawng huan saisai, inn khawngah na sawl zawh loh khawngah om lo ding. Mi inn khawngah nui siausiau in, ei inn khawngah tuk meumau lo ding. Na maitaina mun pen na inn sung hi. Na nasepna ding mun pen inn sung hi. Na nopsakna ding mun pen biakinn khit tak ciangin na inn sung hi, khut beng aw. Halleluiah. Halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. David kumpipa in kumpi a sep ma pekin koi lai mun nuamsa? A pa inn sung nuamsa maw, nuamsa lo? A pa na sem maw, sem lo? Tuucing cih pen nuam ding maw, nuam lo ding? A iang a pa lungkimsak maw, lungkimsak lo? Tua ciang nu le pate lungdamsakna pen Pasian lungtang tuahna ahi ve. Thawl keu boih thawl. Ok, a man pia bawng pe lo. Ken sang maw, sang lo? Ken a sawl pai. A thawl heh maw, amah heh tun? Ha, a thawl heh maw, amah heh? A thawl heh maw, amah heh? A thawl heh maw, ong pia pa? Nu le pa ong pia pen Pasian hi a, ong piak nu le pate na pi bawl a, na zawt bawl leh na nu le pate lungdam, ong pia pa lungdam. Nute pate nong teek lo ta, Mangpau la thei lo na cih leh amau pek heh lo, ong pia pa lungdam lo. Tua ciang David in tuate lei tak ciang aman a pa lungdamsak, a pa na sem. Tua pen kua lungtang tuahna? Khut beng. Tua tak ciang khangno naupangte, nu le pa nei lai khempeuh, nu le pa a nei lai khempeuh in Pasian lungtang tuak na ut taktak a leh nu le pate lungdamsak dingin khasiasak lo ding. Na nu le na pate khawng pen tun Mangpau nong siam tak ciang khawng inn sung khawng unau khawng ah, yes, right, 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 khawng cin. Nute pate theih mel lo ding khawng mawk ciak lo ding. Nute pate khawng Mangpau theih kei tak hu ciai ci lo ding. Na nu na paten hih lai mun pen yes le no ciang bek tawh Zogam pan US hong tun hi. Nang tun Mangpau siam ta na hih leh leitung panin khapi tung dong ciang tun to le ci to khial lo na hi. Hello? Hello? Tel maw tel lo? Na nu na pa in bangmah thei lo, yes na no ciang bek tawh zuauphuak, galkap den den lopi telh banga zuauphuak. Ute naute, zuauphuak a cih pen a zen la kei un. Bang hangin tua bang gamta a kampau. Inn ah om leng, Kawlgam ah Zogam om leng, ka tanu ka tapate Mangpau Kawlpau sem ngei lo ding a, lawm gualte bal lo ding ci thei ahih manin, zuauphuak tang liangin tanu tapate Mangpau thei a, khangualte pating deihna tawh hih lampi tawna hih lai hong tun hi. Tua ahih manin Mangpau Kawlpau na siam takte na theih tak ciangin na nu na pate simmawh ken. Yes no ciang bek tawh Zogam ah hih ciang hong tun na nu le na pate leitung pan khapi tung kahpih lecin zong thuk zo nai lo hi teh. Topa nong telsiamsak ta hen. Nungin a nupi khat hong gen hi. Siapa aw, US ka tun cil na sa lua ing ci. Lai hong tung khempeuh pen a pau thei lo ka hih manin ah ka kongah ei mite khat sam in ah a lai ka khisak zel ci. Bang a deihna nei a, a tawpna lai hong pai khempeuh pen ken pau thei lo ka hih manin ah lai hong pai khempeuh pen ken a thupi ding sa in cawngia lai tampi tak hong lutte nangawn zong tua in ah ka vengpa ka muhna bang genna nei lo a, bang a le hih pen bang thu a le bang hih ding om a ci-in ah ka dong zel a tawpna a cawngia lai nangawn pen vial thum vial le bang ka puak khit takteh tua pan hong cimtak ta in, sihna lai kidong nawngkaite bang le kei man lai hong etsak nuam nawn lo ci. Thuan hi tak ciangin inn ah ka tate lah neu lo lai ahih manin ka tate hong khan ding kal ka ngaklah lo a ci. A khasia luai zaw khat hong gen. Mangpau thei lo ka hih manin ka tate hong khan ding kal ka ngaklah mahmah. Ka tate Mangpau hong theih takteh kei hong thudon nawn lo. US gam khuapa na tanu, nute pate ni hong puak ahi a, nang khantoh nadinga hong puak hi. Nang i lai mun pan na lawm nu khawng teng khawng tawh TV gei khawng, TV khawng etsan a, nu le pate na nusiat cik pen khasiat huai mahmah hi. Tun tak ciangin iPad te, phone te kilimzat mahmah ta ahih manin kidop ding khat na ngai in. Hong en un, hong ci ngam ing, Jesu min tawh seng khawi in. Kei ka nu ka pate a vakna mun pan inn ah hong tung in, inn sung hong lut nang ngak a leh ka phone, ka iPad nusia in ka nu ka pate hopih. Hih lai mun ah pawlkhatte siate hong tung ta. Naupangte in tutna tungah lum in TV game mek in tutna ah, tutna ding mun zong awng lo. Naupang tampi tak ka muh tampi tak khasiat huai sa kai ve. Kei ka nu ka pate vak in hong lut tak ciangin ka iPhone, ka iPad te nusia, ka nu ka pate ken hopih ciauciau. Bang hang? Ka Facebook khawngah, iPad sung khawngah, phone sung khawngah ka kihopih ka lawmte pen ka nu le ka pate sang thupi zaw ngei lo. Na mai-a na et video te sangin na nu le pate thupi zaw ngei lo hi. Nute pate teek ta, na gei-ah hamham kei ta. Amau na gei-ah tu nuam, hong paupih nuam, mang hopih lo, na gen na TV tawh manlahsan. Bang hanga ken ka iPad te ken nusia? iPad, iPhone pen tuni hi a siat leh mailamah ken a hoih zaw khat lei thei lai. Ka nu ka pate nong nusia leh ken lei thei nawn lo. iPhone, iPad, TV, video cihte pen i khantawna a om ding hi. Nu le paten hong ompih hun khat om ahih manin na hopih ciauciau un. Facebook tawh ka TV en en a na om kikalin na nu le pate na hopih lecin thupha ngah zo ding hi teh. Hih lai mun a tun tak ciangin, Mangpau na siam tak ciangin ah, nute pate hai luate, pil kei luate lawm lo ci ken. Hih ciang hong tun pen mi hi lo a, na nu le pa mah ahih manin it bawl inla, zahtak bawl inla, nute pate nang bang nu nang bang pa kong neih lungdamte ei mah tawh ci ngaungau in. Na ngah in khan gen ni. Walmart pai in, Best Buy pai in, JCPenney khawng pai in, sai khawng pai in, na ciahkhiat tak ciangin Mangkangten khat veivei a pai masaten kongkha hong letsak maw, hong letsak lo? Tuate nang bang ci? Thank you ci maw ci lo? Na theih ngei lopi Mangkang khat in kongkhak second thum hong letsak zong thank you ci na hih leh, hih ciang hong tunpih na nu na pa kiangin thank you mommy, thank you daddy na ci ngei hiam? Nasemin na zinkhiat tak ciangin gim lua tawl lua kisa in mawk ciakciak ken. A nau suah gimna cik mahunin loh zo ngei kei ni teh. Ka nu pen sinkhum zukhum tawh khat thum hal kha li hal in ah Yangon tung zel hi. Tua dong Yangon a om hi. Teng 22, teng 30 thum bei ka hih man un ah ka pa in ah Khai kiangah sum vaikhak nawn ken ci mawk ahi ve. Amah dam lo hi napi in ama dam lohna nangawn ah ka lunghimawh ding pen ka lunggim ding ka nu nong deihsak lo. Khai kiang sum vaikhak nawn kei ni. Ka pan bang hangin maw ci. Aman zong singkung nuai ah pai a singteh tawh pa a tawpi lopi. Na nu na pate haisa mahmah ni teh. Ahi hang simmawhna thuak lecin maw, na a sa pen na nu le na pate mah hi ve. Guallelhna khat tuak lecin min hong awi hi, na nu na pate in boi aw, thasan ni cin hong ang pom in thang pia hi. Nu le pate na hopih ciauciau. Kongkha khat kihonsak lel khawng thank you ci-in, nang nu le pa kiang thank you na ci lo hi lo hi. Na nu na pate sang hong it zaw ding, hong khuak zaw ding leitungah midang om tuan lo hi. Pil ta leh, pil kei ta leh, Mangpau thei leh thei kei ta leh, nu aw pa aw, nang bang pa nang bang nu kong neih lungdam lua ing ci ngaungau in. Hih lai-ah nu le pate om lo a, inn lam khawngah nu le pate khawng a om a leh na hopih tak ciangin ah, nu na gensa teng gengen kei ve, ka phone sum bei mawk ci ken. Na nu na pate in kikhen zawh sawt in, na mel mu nuam, na aw zaza nuam. Nang tua kim lai na phone sum bei teng pa mai sang, nu na gensa teng kikisi, tuate nu na gen kisi, tua ta cin ka phone sum bei ka hun bei ci ken. Nang na hopihna phone sum bei pa mai sa lua maw? Hih ciang na nut na tun nadingin a nawi zong tepsakna cikin aman hong ngen ahi a. Na nu na pate na ni hoih puan hoih khawng nge ta leh leisak ding. Kei bang ka pa na tablet hong vaikhak tawntung hi. Ka kawcit sim in ah tablet bek bang pen thum vei bang leisak ta hi. A dangte a sia hi tuan lo hi. Ahi hang ken pa tute a om lai sia, a sia nai lo pi ken ci lo, ken puak khamtang. A hang kong gen dia. Amau sawt zang nawn lo ding. Puan khawng ni khawng hi ta leh, nuite khawng no sisai hi lo, hite khawng khangno vai, nu nang kilawm lo lua, nuite teng kiu, nang ate a tawp mante huam a te pai ni, hite khawng no va ding sia ni kei. A hoih penpen tawh zem o, na zem na puah ding na nu le na pa bek mah hi. A hoih penpen leisak in, kum tampi zong hong tensak man nawn kenteh. Ka kawng nuaisiah zaw in dam lo in ka om laitakin ka sangkahpihte in an hong puak hi. Zun tha ding ka pai takteh ka lawmte in hong nawn hi. Kha khat khit takteh amau zong sangkah man lah mi ngaih man hong cimtakin an kuaman hong puak nawn lo hi. Zun tha ding pen kuaman lupna tung panin ah dalian bukah kuaman hong puak nuam mel nawn lo hi. Ahi ding mah hi, ken mawhsak keng. Ka nu ka pate hong tun tak ciangin kha thum sung bang hong pua hong nawn a, cimtak ing ci peuhmah lo. Ka neu tung pek pana hong puak pen cimta ing, gimta ing ci lo. Na vak vua le zong ciah pai unla, nu le pate good night ci gen tangtang un. Hih lai mun i tunna pen nute pate simmawhna ngei lo hi. Kei BTS ka kah ding lai-in ka nu in sum nei lo ahih manin ah plastic bawm khat hong pia in, na gil a kial takteh hih tawh an na ne in hong ci hi. Ka mawtaw sia ahih manin ah, ya hi, ya ci lam a kip lai hi in ah, ka mawtaw sia ahih manin ah ka gilkial in sum nei lo in an ne ding kithawi in, ka nu hong piak van pen ka hon leh a sungah nikten nga na om hi. Ka nu'n a tapa gilkial ding phal lo ahih manin ah a nikten nga tawh an ne ding hi in a nik hong pia hi. BTS buai ka lak ding ni-in But nei lo ka hih manin ka pa in ama but lai but suahkhia in kei sawng ka uh khedap khau kitat a kikhi pen aman bulhin a but kei hong busak in. Ka nu nikten nga tawh ka kipan a ka pa but tawh BTh phoih la pai hi. I nu le i pate in ah tua zahta in hong deihsak in, a neih zahzah uh hong sit lo a hong pia hi. Amau a nek ding tang hong puak in, i nu i pate in mi inn ah hawh in, thei kah kei puam a muh takteh, inn ah ka tanu ka tapa a ha ding ci-in ah a ip sungah pua in amau kam khat bek ne in inn hong tun hi. Inn kha sum zangin sum tampi neih takteh i lawm i gual teng tawh saimit thang a pai hi hang. I nu i paten nik hoih puan hoih a muh simin amau ading mu loin ka taten silh le teng le hoih mah si inteh ci-in a lungtang sung uh a tanu tapate om den a, en nik hoih puan hoih mu leng ei ading kiten nute pate ading kileisak ngei lo hi. Nu aw, bang hangin nikten nga zuak liangin pong liangin sang kahsak na hia ka cih tak ciangin, min maw khai, sianu hin Kawl lai Zo lai zong thei lo lawmlawm hong kicih pen nuam lo ahih tak cianga, kei bangah na thuak ding uh deih lo ka hih tak cianga sang hong kahsak hing ci-in ah, tun kei Mangpau Kawlpau ka theih nadingin pau thei vet lo ka nu i hong pattahna hi. I nu i pate pau thei lo, ham thei lo in neisa lamsa na kicing lo a, i veng i pamte i sameh bawl gimnam nangawn a zak tak ciang a tate hong deihsak hong khual lua ahih manin, a tate ading, tanute pate ading geelna tawh hih ciang hong tunpih a, en hih ciang i tun tak ciangin i nute i pate i simmawh ding pen lungngai kik leng khasiat huai hi. Nu le pate i dinsah tak ding hi hang. Pasian lungtang tuak nuam mi khat in Pasian phat ni, Pasian biakbuk sung nuamsa ni, Pasian tai ni ngak ni, Pasian nasem sathau nute sungah kei ni. I pianna i nu le i pate zahtak ni, tua tawh Pasian lungtang tuah ding hanciam ni.